Kami sudah mendapatkan rekaman CCTV bahwa benar kamu mencuri uang ayah kamu. Nggak mencuri, mengambil. Ya sama aja, kan mengambil tanpa izin namanya mencuri. Iya, kenapa nggak minta aja sih? Dan kenapa berusaha kabur waktu kami tadi jemput ke rumah? Iya, bukannya kabur ya Pak ya. Ya kan saya pasti deg-degan. Saya ketemu polisi, ketemu siapapun mah deg-degan atuh Pak. Sama Rame-rame. kayak aku sekarang ketemu kamu. Ah.